1970. aastad olid Eesti kunstile rikkad, tuues areenile rea andekaid ja isikupäraseid loojaid, kel oli julgust ujuda vastuvoolu ning kelle loomingust on saanud oluline kultuurikajaline pärand. Siim Tanel Annusel oli käsil 1979. aasta. Vaid pisut varem oli ta lõpetanud Tõnis Findi stuudio ning korraldas nüüd iseseisva ja sõltumatu kunstnikuna esimese suurejoonelise näituse Tallinna Teaduste Akadeemia raamatukogu foajees. Üritus oli rahvarohke. Optimistliku ja kunstiinnukate Annust olid tulnud tunnustama nii eakamad kui noored kolleegid, süvenedes tema joonistuste peenesse universumisse. Siimu loomingule on alati olnud omane teatud side kõiksuse ja korrastatuse vahel. Tema töödes on filigraanset süsteemsust, mis võtab eksistentsiaalse mõõtme. See detailideni läbi töötatud tussijoonistus, tehniline maastik, on kui idee Annuse maalimärgistikust ja oluline osa 1979. aasta näituselt. Teos pärineb Siim Tanel Annuse loometee alguspunktist, hetkest, mis juhatas sisse kogu tema edasise maineka karjääri.